ndikhoza kutero kuti chipanikizo chili pafupi, ndipo chipanikizo chaka chino mpingo chiyambadi. Malinga ndi kuzungulira kwa nkhani ya digital ID kapena kuti new digital mark, kodi kutsogoloku muyika new digital mark of the beast. Pali mpungwepungwe waukulu kwambiri umene uti uchitike ku dziko lino lapansi. Mpungwepungwe ugwera ana a Mulungu achikhulupiriro amene akuyang'ana ndi chidwi pa ulosi wa chivumbuluso chapter number 13 amene mavesi yake anamba 16 ndi 17 pamatuluka nkhani yokhuzana ndi kulambira chirombo ndi kutsatira chirombo. Verse number 16 imanena kuti ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka ndi mfulu ndi akapolo alandire chirombo pa dzanja lawo ndi pamphumi pawo. 17 akuti ndikuti munthu sangakhonze kugula kapena kugulitsa koma iye yekha wakukhala nacho chirombo ndilo dzina la chirombocho kapena chiwerengero chake cha munthu. Tsopano kukhala chipwirikiti ku dziko lonse lapansi pamene tikuyang'anizana ndi chinthu chimene chatenga mbiri yache ku dziko lonse chimene tikuchitcha kuti digital ID. Makamaka ichi chikhuza magazi a munthu, thupi la munthu, koma ngozi yayikulu kwambiri ndi yakuti ambiri agwa mchiyeso chimenechi, ambiri akodwa mu chimenechi, ndipo ambiri tichifafaniza kuti sindicho, tichifafaniza kuti nthawi yake sinakwane, malinga nkuti chabisa ufa, chabisa mtendere, chabisa mkhalidwe wa ife anthu amene tili ku dziko lapansi. Tikumanizana ndi njala, titha kukumanizana ndi umphawi, titha kukumanizana ndi mavuto ambiri malinga ndi kukana kukhala nawo mchipiringu chodinditsa nawo digital ID imene iti itenge magazi a munthu komanso DNA ya munthu. Kuchikana chimenechi chitibweresera mavuto akulu kwambiri. Ine ndimati ndichenjeze mpingo pofotokozera mozama pa chapter number 13 pa mmene adzigawira zinthuzi kuzika pawiri. Pa verse number 15 akutiuza nkhani yokhuzana ndi chirombocho, akunena kuti ndipo anachipasa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya, kutinso fano la chirombo lilankhule nilikachite kuti onse osalilambira fanolo la chirombolo aphedwe. Nkhani yakumeneko akutipasira za chikakamizo chakulambira kwa siku la Sande imene timayitcha kuti mark of the beast. Kukhaladi chikakamizo chokakamiza ku gawo la kulambira kuti anthu onse alambire siku la Sande kuchoka siku la Sabata, kumene kudzakhale kukakamiza kuphwanya lamulo. Opembeza Sande anzanga mukundimva mulipo, ndi ena opembeza masiku ena mukumva nawo. Ndimadziwa kuti malinga ndi kulankhula kwa buku la ulosi kumawuza anthu kuti chikakamizo chakupembeza kwa Sande sichimamveka bwino kwa opembeza Sandewo, chifukwa mumakhala ngati mukuapanga opembeza siku la Sabata kukhala kuti ndiye opembezadi, inuyo ayi simukukakamizidwa kapena kuzunzika nawo. Kotero
motsimikizira kunena za mkangano waukulu umene ulipo pakati pa zipembedzo zonse za dziko lapansi mosogozedwa ndi ufumu wa apapa ku dziko lapansi, akukakamira ndi kukonza ndi ndondomeko kuti tsiku la kupumula likhale sande, kuti tsiku la sabata lifafanizidwe ndi kuchotsedwa mchiwerengero cha masiku akupumula komanso ngakhale kupembedza kumene. Ndikudziwa kuti pamene chipanikizo chikuyandikira, ndipo chipanikizo chiyambadi chaka chino kapena chinachi, ambiri mwa opembedza sande, makamaka ambiri mwa opembedza tsiku la sabata, adzakwanisa kupirira, adzakwanisa ena kukakhala ndende, ena adzakwanisa kukakhala m'mapirizoni olekanalekana a dziko lapansi. Mudzadzadi chifukwa lamulo latuluka pa vesi nambala 16 limene likunena kuti ndipo chichita kuti akulu ndi ang'ono, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo, kuti munthu sangakhonze kugulitsa koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndilo dzina la chirombo kapena chiwerengero cha dzina lache. Now, verse number 16, verse number 15 ikunena kuti ndipo anachipasa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya, kuti fano la chirombo lilankhule, kutinso fano la chirombo likalankhule, nilichite kuti onse osalandira fano la chirombo aphedwe. Monena kutsata Bible kwayikidwa kuphedwa kutsogolo kwa moyo wathu kuchokera lerolo. Iwo amene adzakane kukakamira kulandira lembo la chirombo, imene mchingerezi amayitcha kuti mark of the beast, chimene ndi chikakamizo chakulambira kwa tsiku la sande kuchoka ku sabata, ambirimbiri adzakwanitsa kulimba pa chiopsezo chakuphedwachi. Kutsogoloku ndili kuona magazi akuyenda m'matauni amayiko, ndikuona magazi akuyenda m'midzi. Sikale tipeza mitembo ili mtchire amene akuthawa chipanikizo chakulambira tsiku la sabata, chakulambira tsiku la sande, othawa chipanikizo chokakamizidwa kutsata mfundo za dziko lapansi mosogozedwa ndi mayiko amene okhulupirirawo akhaleko. Pothawa ndikuona mitembo ili nkhalango yakufa ndi njala, ndikuona mitembo ikudzaza kumalo oyikirako mitembo ya akaidi chifukwa cha ophedwa ambiri amene adzalolere kuphedwa chifukwa akukana chizindikiro ndi chilembo cha chirombocho. Okhulupirira ochuluka akuyembekezeka kupezeka m'mbali mwa misinje, m'mbali mwa mapiri, mu nkhalango, mzipululu ndi m'malo ena odetsa nkhawa, kuti akayese kupeza ufulu wa moyo wa tsiku lina, koma pokanika azapezeka kufa. Mitembo izapezeka apo ndi apo theka la ponseponse ku dziko lonse lapansi, chifukwa chipanikizo chili pafupi, inde pa khomo posachedwa. Wokonzekera gawo lokakamiza anthu kulambira kwa sande ayikidwa mchimake ngodya zonse folo za dziko lapansi. Mayiko olemera olamulira anzawo aja timatcha kuti masupapawa ndi abwenzi awo obwera kumbuyo kwawo amaliza kuyika maziko ndi kukhazikika ndi kuvomerezana kuti dziko lililonse lidzayenera lipereke nzika zake zimene zidzakane kulambira chirombochi ndi kulandira lemboli kwa oyenera kuwapha. Ndipo abale ndi alongo, mawu a Mulungu akuti nasi azapereka nasi wache
akwaniritsidwa popanga kafukufuku kwa mayiko amenewa, mabungwe achitetezo ndi anthu ena otizungulira azatisakasaka m'mamidzi, ndipo tidzayenera kukaperekedwa kwa oyenerawo. Chiperekedwe chakupereka iwo akukakamizidwa kupembeza tsiku la Sande nalikana chichitika pogwiritsa ntchito ndondomeko zakuyitanitsidwa kwa masimukadi kwatsopano, ndondomeko zakubadwa kwa ID yatsopano, komanso kafukufuku uja ogwiritsidwa ntchito ndi dziko la America otchedwa GPS, limene ndi diso la okana Khristu, diso la Lucifer limene layikidwa ponseponse. Tindege taukazitape tija timatchedwa madroni talongezedwa makatoni kuchokera ku dziko la France lodziperekalo, dziko la Netherland lodziperekalo, limene likugawa ku maunduna azachitetezo oyang'anira malamulo ku dziko lonse lapansi, aja amawatcha kuti ma law enforcement, komanso maiko iwo amene ali pansi pa ulamuliro wa United Nations, kuti tindege taukazitape taulere tigawidwe. Ndilo diso limene akugwiritsa ntchito atagwiritse ntchito okana Khristu. Chizunzo chili pafupi, chizunzo chili pa khomo. Taonani kuti maso a Lucifer aja amayendayenda paliponse, amene amatchedwa kuti ma digital camera, amene akutchedwanso kuti ma CCTV, agawidwanso ku dziko lonse lapansi. Ma satellite atsopano akukonzedwanso ndi bungwe la aluya limene limayang'anira ma satellite onse mumlengalenga, limene lili ndi makobiri ochuluka, kapena kuti ma shareholder akuluakulu ama satellite apezedwa kale ndi bungwe lina la chikatolika, bungwe lina la ku America, kuti alimbikitse kukonzanso ma satellite awo ndi kupereka zithandizo za matawa ngati maso aokana Khristu ndi njira zimene adzatsatire kuti adzawupeze mpingo kulikonseko kumene mpingo udzathawire, kulikonseko kumene okhulupirira atadzathawire. Chidzachitika mwansanga chimenechi, ndipo mwadongosolo lokwanira bwino, kuti diso la Satana lidzampenya aliyense amene adzakane chizindikirochi, kuti akakwaniritsidwe mawu amunzere wotsirizira wa pa vesi namba 15, kuti onse osalambira fano la chilombolo aphedwe. Namtindi wa okana kulambira fano la chilombolo akonzekere kufa payekha. Othawira kumapanga akanika kutolera banja lawo, mwana adzathawira kummawa, makolo adzathawira kumpoto, banja lidzathawira pakati. Tidzafa kwayekha pamene tikupanikizidwa. Ichi ndicho chikonzero choyandikira pafupi kwambiri, ndipo ine ndikuti chipanikizo chili pafupi, chipanikizo chafikadi pafupi chiyamba chaka chomwe chino. Ndondomeko za ma CCTV, ndondomeko za madroni ndi diso la ponseponse, diso la Big Brother amene watsimikizira mu usiku wathawu ku LCD watching you. Anabangula m'maola a 9 koloko 10 koloko za usiku pa nthawi ya Malawi, amati pa LCD, Big Brother is watching you. Diso lotembenuka ngati lakabili mankhwe, diso lotembenuka limodzi ngati lakalilombe, linali kutembenuka pamphumi pa Big Brother usiku wachikati changothawu. Amakuwa akayang'ana mbali ya kumanzere, kumanja, kufufuza,
kumabungwe azachipembedzo, iye amanena kuti Big Brother is watching you. Zochititsa mantha amayang'ana ku mipingo, maorganization, maministry ongobuka. Ambiri a iwo aku Malawi, Zambia, Tanzania anaonedwa akuunikidwa ndi diso la ponseponse la Big Brother limene limabangula mkatikati limati Big Brother is watching you. Ngakhale itampuleta Lozina Kinka anakanika kufotokozapo kanthu chifukwa chizungu cha puleni cha ulere chomveka ni mabulutu omwe chochoka kukamwa kwa Big Brother chinali kumveka makona onse folo a hotelayo, makona onse folo a holoyo. Amati Big Brother is watching you. Madroni anachitidwa introduce ogwirisidwa ntchito ndi kupangidwa ndi akaswiri opanga za technology za makamera ndi akafukufuku oona zojambula anaunjikana mu holo imeneyi kuti ilili ndi diso la Satana ndierekezi limene atagwiritsa ntchito pogwiritsa ntchito chivumbuluso chapter number 13 verse number 15, ndipo mawu akuti ndipo onse osalambira fano la chilombolo aphedwe. Kuli imfa yopanda kuyembekezera kudwala, kuli imfa yopanda kuyembekezera chipolopolo imene ichitike kamba kachisankho cha okhulupirira okana kuyimirira ndi kugwadira fano la chilombolo. Panali kauniuni ndi nyimbo zachilendo zimamveka pakati pa usiku mu msonkhano wa opembeza Satana za makolasi, praise and worship ndi nyimbo zoyimbidwa ndi okhulupirira zimene zimachokera ku unknown place. Khani osausa iwo amati there is a sound coming to unknown place. Zimamveka ngati akunena kuti pali sound imene ikuchokera ku malo osadziwika. Kauniuni wa usiku ochita introduce makamera umene umasogozedwa ndi Big Brother wokhala ndi diso limodzi, the whole scene eye, umapereka ripoti la kudzipereka kwawo kuti lichita chothekera disolo kuti likazindikire iwo amene akumveka nyimbo za uzimu, nyimbo za kumwamba koma kuchokera ku unknown place. Iwo amanena kuti these are unregistered people, unregistered church, unregistered domination. Inde chizungu chimamveka chaulere kwa munthu wopanda sukulu ngati ine kuti ndinyamule uthenga uwu ndi upereke ku dziko lapansi. Imfa ndi kuphedwa kwa oyera mtima okana kulambira chirombocho kwalengezedwa ndipo kuli pafupi. Diso la ponseponse limene limaonekera kumusi kwa mimba ya timbalame taukasitape tija timachoda kuti madroni anali kuyikirira masensa a zinthu zouma kuti zizilumikizana ndi kuyang'ana ndi chidwi chinthu choumacho. Amayika masensa kumasowa kuti zinthu zaziwisi zikalumikizane ndi diso lokhala kuti ndegeti. Zinali zochititsa mantha pamene tinali kuona ndege zimenezi maso ake akuyikidwa masensa olumikizika ndi munthu, kuti ngakhale munthu atabisala kumphanga diso limeneli likwanise kulondola magazi a munthu ndi kulumikizika kwa sensa la disolo kuti mpaka na likatenge chithunzi kumphanga likachipereke ku maofesi akafukufuku oyika pa ndandanda anthu oyenera kuphedwa. Zadziwika kuti palibe malo amene munthu adzabisale kapena kukhalapo, palibe malo amene munthu adzause kapena kukhalapo na apanda kuonedwa, chifukwa usiku wa dzulo Big Brother anakuwa anati Big Brother is watching you.
Iwo amanena kuti there is a sound coming from unknown place. There is a sound coming from unknown place. Inali ngati ntchito ya kafukufuku wozama kwambiri, imene amafuna kudziwira moona mtima molunjika kuti alipo opembeza amene sali registered ku maiko awo. Kuli ma organization akupembeza amene sali registered ku maiko awo. Akafukufuku aza chipembezo ngakhale maunduna a m'mayiko amaboma ang'ono ndi ena oyang'anira za mchimidzi akulephera kuachita identify, akungomveka kuimba, kupemphera m'mapiri, kupemphera mu nkhalango, kupemphera mzinyumba, m'malimana ndi m'malo olekanalekana, koma boma silikudziwa konse. Big Brother is watching you. Inali LCD yowulula kuphedwa kwa oyera mtima kumene kuchitike kwa iwo amene adzakane kulambira ndi kulandira lembo la chilombolo. Mpingo wa Mulungu zimalengezedwa kuyamba kwa new beginning pamene anapanga introduce mphamvu za mkati mwa digital camera kapena kuti mwa digital ID. Mphamvu za mkati zowulula mafupa ndi minyewa ndi madzi okhala mkati mwa mafupa anali kuonekera paokha ku chithunzi chotengetsa munthu yekha mwakufuna kapena mwakukakamizidwa ku bungwe limene liti lipange ma digital ID. Munthu amaoneka poyera yense opanda chomusiyapo kanthu. Anali kukuwa choncho. Big Brother is watching you. Kunalibe ngakhale malo olongosoka, koma mkatikati mwa mkumano uwu wachenjezo walero pakuchitika kwa mkumano wa opembeza Satana kuzithunzi ndi kuma website a chipembezo cha Satana otchedwa LCD. Kunali gulu limene limakondwera ndi digital ID amati this is a new beginning. This is a new blessings. Mamembala ochokera kopembeza machalichi atsopano amene akukhazikisa Paradise Earth anakuwa kunyadira digital ID ndi mawu akuti this is new beginning. It's a new beginning. It's a new beginning. Iwo amavomerezana mavume ndi anzawo makosana osonkhana mgulu limeneli amachalichi akugwa dziko lapansi amene anasonkhana nawo kukaonerera kupangidwa introduce ndi kupangidwa launch kwa diso la Satana, the whole sin eye. Amakuwa amati this is new blessings. Iwo amati tikulowa m'madaliso atsopano tikangofika mu digital ID. Tikulowa m'madaliso atsopano tikangolowa mu digital ID. It's a new beginning. Ichichi chikhaladi chiyambi chatsopano chimene chikulengezedwa pakati pa dziko lonse lapansi kuti munthu akadinditse, akalembetse. Chimaonekanso kuti mphamvu zake zikuposa ngakhale za simu card. Ichi chinali chapaderadera ndipo ndi chimene chinayikidwa kuposa masimu card ngati chinthu chapamwamba kwambiri chimene achagwiritse ntchito pa udiso loona ponseponse lija limatchedwa kuti the whole sin eye. Lomwe lija lapamwamba pa ndalama ya pa America lija lili pa nsonga ya piramidi pa 33 degree linaoneka likulankhula ndi pakamwa Big Brother is watching you. Kuti palibe ati abisale ngakhale mmapanga. Koma chikondwerero cha mfuwu wa machalichi akugwa unaphatikizika ndi iwo amene anadzayimira mulungu wotchedwa Tech God.
kapena kuti mulungu wa technology amene amaonetsa kuti ndiye mulungu amene ati alamulire nthawi ya pansi pano, kusema kukwaniritsa ndi kuyimika fanolo mpaka na kulipatsa mpweya wace kuti likayende kupyolera mu technology. Anali kulandiranso awadi tech god kuti kuchokera nthawi imene wakhala kugwira ntchito wakwanisa kusonkhanitsa information yapoyambira pabwino ya chirombochi kuti akazindikire iwo olambira fano ndi iwo osalambira fano. Goditech, mulungu wa technology, anapasidwa awadi kuti wakwanisa kulumikizisa makampani, wakwanisa kulumikizisa maiko, wakwanisa kulumikizisa maulamuliro. Tech god wakwanisa kulumikizisa kulekana kwa okhulupirira kwayika pa chikhulupiriro chimodzi. Ndipo mwa ichi mfuwu wakuti new blessings around the corner, new blessings around the corner. Iwo amanena kuti kukhazikika kwa digital ID ndi chikondwerero chachikulu kwambiri ku dziko lapansi, chifukwa tsopano ndi mtambasale, mtanga odzaza ndi zofewa za miyanga tikunsi kwa ironi zili around the corner kunzika za dziko lapansi. Nkhani yosausa, nkhani yosausa kwambiri. Tikuyandikira chipanikizo chili pafupi kwambiri, ndipo mpingo wa mulungu ulandira chipanikizochi mophedwa, mokakamizidwa. Chinali kupangidwa introduce disoli pamene aunduna wa zaumoyo wa dziko lonse lapansi aja amatchedwa kuti WHO analandira diso la ponseponse kuchokera kwa Big Brother. Big Brother is watching you. Big Brother is watching you. Iwo anapereka ndondomeko ndi dongosolo la kamera yawo diso lawoli kuti lidzakhala pa chipatala, lidzaonesesa kuti lipereke mankhwala kwa okhawo amene aoneke ndiso la digital ID komanso mudiso la Big Brother. Big Brother anapakira data yonse ya zipatala za dziko lonse lapansi, kokhala kwa anthu ngakhale kosakhala kwa anthu. Inali nkhani yomvetsa chisoni. Ana mulungu, limvereni ripotili ndilodetsa nkhawa kwambiri, lochititsa mantha, limene linaonekera mu usiku wangopitawo. Ndili ndi mantha ine, ndili ndi mantha ine. Tiye tikonzekere pakupereka kulipoti la ku LCD, tikonzekere pakukonzeka kumene dziko lapansi lakonzeka. Inde kukonzekera kukulimba mtima kuti posachedwa inu amene musunga chikhulupiriro ndi kukana kulambira fanoli muphedwa. Kuphedwa kulipo ndithu popanda chokulanditsani. Tamverani. Davide pa Masalimo 23 verse number 1 mpaka na verse number 6 anali kulankhula mawu a mulungu amene amamveka, amene ati amvekenso ngakhale mkhutu mwanu. Kodi tikulowera kuti ana a mulungu, chipanikizo chili pafupi, chipanikizo chili pafupi. Mawu opezeka ku buku la Masalimo chapter chake cha namba 23 cha buku la Masalimo. Wolemba buku la Masalimo akunena mawu: Yehova ndiye m'busa wanga, sindizasowa. Mawu omveka pakatikati pa m'busa okhala ku ngalango, munthu wa paulendo Davide, amene anali kuyang'ana kubusa kumbuyo kwake, anali kulankhula kuti Yehova ndiye m'busa wanga, sindizasowa. Chilengezo cha mawu opezeka pa buku la
Chivumbuluso chapter number 13 verse ya number 15 chichita kuti onse opanda chilembocho aphedwe, akusagana ndi mawu a challenge ochokera kwa Davide, amene ndikuti ndapereke mkatikati mwa ripotili la kuchitidwa introduce kwa diso la uponseponse, the whole scene Big Brother is watching you, zimene zinalipo usiku wangotawo. Tamverani ana Mulungu, tili magawo awiri aku dziko lapansi. Gawo limene likusankha Yehova kukhala m'busa wawo ndi limene liti likane digital ID. Ilo lidzinena kuti Yehova ndiye m'busa wanga ndi mawu a challenge sindizasowa. Angakhale chitabwera ndi chinyengerero kuti mu digital ID ndi mmene mubisale salale yanga, mu digital ID ndi mmene mubisale ma traveling document anga, mu digital ID ndi mmene mubisale ma business card anga, mu digital ID ndi mmene mubisale ma business license anga, mu digital ID ndi mmene mubisale ma traveling document anga awamba ngati ma passport, ma border pass. Inde mosasamalira katundu yenseyi amene the whole scene Big Brother is watching you wagwiriza nzika zosogozedwa ndi Mulungu, zomwe Davide akuzinena akuti sindizasowa chifukwa Yehova akhala m'busa wanga. Ndani amene m'busa ndi Yehova, kuchokera ku zipembedzo zonse za makona anayi a dziko lapansi mwapaderadera Malawi kumene kukumveka mfuwu wa chichewa. Ndani amene m'busa wake ndi Yehova, adziwika kuchokera mwezi wa Julayi kumapeto kulowa August kupita uko, pamene kalondolondo opempha nzika kuti zikalowe mu diso la the whole scene kuti adzaona popanga distribute chakudya chochokera mdzanja la Satana, pogawa masalale aku dziko lapansi adzaona. Izo nzika zimene ziti zikane kutenga Satana kukhala m'busa wawo zikhale pa Masalimo 23 verse number 1 zikuwe kuti Yehova ndiye m'busa wanga sindizasowa. Zisiya ntchito zawo, zisiya mabizinesi awo, zisiya mabanja awo, zisiya maulendo awo, zitaya pansi maudindo awo chifukwa cha Mulungu wakumwamba, wokonzeka kulowa mu ufumu wa Mulungu, pamene diso la ponseponse la digital ID logwirizana bwino ndi Mulungu otchedwa Godtech, kapenanso Mulungu uyuyu amene akuyendayenda otchedwa Big Brother is watching you. Inde izo nzika zimene ziti zikane kukhala pansi pa ID imene ndi diso lowona ponseponse kufikira minyewa m'magazi a munthu, ndi kulitenga kuti likatumikire Satana. Nzika zikanezo zikhala kuti zakwanilisa kukana kulandira chilembo ndi chizindikiro chake cha chilembocho, komanso zikhala kuti nzika zimenezi zakana kulambira fano la chilombocho. Mwachimenechi kuli chilengezo kuti ziphedwe. Koma Davide akuti Yehova ndiye m'busa wanga. Ndani amene akuvomerezana nane mu mphindi ya 34 yakulankhula kwangaku, na avomereza kuti tsopano Yehova ndiye akhale m'busa wanga
not ID. Sindikufuna ikhale m'busa wanga. Tamverani, Yehova ndiye m'busa wanga, ID ikufuna ikhale m'busa wanu, wokutsogolerani kumene kuli msipu obiriwira. Akunena chonchi Davide pa nkhani yofananafanana ndi imeneyi. Verse number 2 akunena kuti anditsogolera ku busa la msipu, anditsogolera ku madzi odikha. Tsopano yakwana nthawi yakuti mabwana mtaunimu mutuluke kutsogozedwa ndi digital system za makobiri. Tsopano yakwana nthawi yakuti nzika za maikomu zichoke potsogozedwa ndi digital ID imene yatikhalira m'busa mchigwa chowawa cha mthunzi wa imfa chimene tikuyenda muchi. Iwo amene ati anene kuti sindilowa mu digital ID akhala kuti akudzitengera okha pa busa la m'busa wokhulupirika. Iye amene akulengeza kuti ine ndine m'busa wabwino, m'busa wabwino amataya moyo wake chifukwa cha nkhosa, ndipo nkhosa zanga zimandimva. Akukuwa nati nkhosa zina ndili nazo zimene sizili za khola ili. Kotero kuti nkhosa zapa khola la Ambuye zosakidwa ndi choonadi ndi chipulumutso chonse chochokera kukubadwanso kwatsopano zimve chilengezo cha usiku wangopitawu chochokera ku LCD chimene amapanga launch diso la mdierekezi lotchedwa The Whole Scene Eye, ndipo mawu amamveka mu holo amati Big Brother is watching you. Khani yosausa, mawu akuti Big Brother is watching you amamveka mulumu imene kumachitika mkumano ku LCD, koma from unknown place. From unknown place. Palibe amene wamuona amene amakuwa mawuwo ngati momuja zimakhalira ku Big Brother Africa. Onena sadziwika, maspeaker mangomveka mzipinda, Big Brother is watching you. Chotero Baibulo likuti anditsogolera ine. Digital ID yabwera kuti idzatsogolere anthu kwapezesa chakudya. Digital ID ndi imene itsogolere dziko lapansi kwapitisa anthu kumene angakapeze thandizo la mafizi achanawo. Ngati alibe ndalama ngakhala atagwira ntchito sayiona. Tsopano salary idziunikidwa ndi digital ID. Business iunikidwa ndi digital ID. Sakumvatu munthu. Tikuti ma traveling document, maulendo adziunikidwa ndi digital ID. Whatever you do kuti mukapeze chakudya cha nthawi ya pansi pano simuchiona mpaka The Whole Scene Eye litakuunikirani kuti chithandizo chanu chili apa, chipezeka ndi kusungidwa, achisungiza mu digital ID. Iye amayima pakati pa usiku wa lero chama 9 koloko amati Big Brother is watching you. Tamverani, wolemba buku la Masalimo akupereka chiunikiro chachikulu kamba kachipanikizo chimene chikubwera kutsogolochi, kupyoleranso mu uthenga uwu masana ano pamene tikupereka ripoti la ku LCD. Tamverani, verse 2 akuti Yehova uja wakhala m'busa wanga. Pa verse number 1, yemweyo nda amene azinditsogolera ku nsipu lobiriwira.
pali chilimbikiso chachikulu kwambiri kwa amene mutuluke mu system ya digital ID ndi kukhala padera. Yehova atsogolera iwowa ku msipu obiriwira. Satitaya Yehova akuchita ndi anthu ache. Pamene achipembedzo cha Satana akuchita launch digital ID mdzina la Big Brother is watching you, ndi kupanga introduce ma new technology CCTV, new technology drone, amene akuatcha kuti ndiye maso a chirombocho. Satana na amadzichemerera kuti Big Brother is watching you, kudalira kuti paliponse pamene ana a Mulungu athawire ndi kukhalapo apeza. Davide akuyimirira pamene tikusala pang'ono kuyamba ulendo wa chipanikizochi, kapena chaka chino kapena chaka cha mmawachi. Iye akulimbikitsa kuti Yehova akhale m'busa wanu ndipo simusochera. Namba 2 vesi lache, ndidzakutsogolerani ku madzi odikha, ndidzakutsogolerani ku msipu lobiriwira. Pali msipu chapena pake apo umene ati adye ana nyengo ya chisauso. Musataye mtima kuti ndikapanda kulowa nawo mu system ndidi anji. Akulonjeza pali msipu pena pache. Mukakhala pa busa la Mulungu pali msipu pena pache. Chidandaulo chikumveka ku mamembala okhala ku dziko lapansi amene akuchita mantha ndi digital ID, atamva mbiri yakuti chikhoza kukhala chizindikiro cha chirombocho. Mphwache, mwanache, khazenache wa 666 tili ni mantha ndi kunjenjemera kuti ngati sindingalembetse nawo ndi kudindisa nawo ndi kupereka thupi langa kwa oyang'anira okonza ma digital ID, ndidya cha ana anga aphunzira bwa, banja langa lisamalika bwa. Davide akubwera ndi mayango. Davide akubwera ndi chilimbikiso chochokera kumwambamwamba kwa Yehova. Iye akunena kuti adzanditsogolera ineyo inuyo ku msipu lobiriwira. Maso anu auzimu ndi amene angaone msipu limene lingakuchoseni mantha pamene mukudzitulusa nokha mu system zimene zingazakupaseni ufulu wa dziko lapansi. Pali chilimbikiso chimene chikuchokera kwa Mulungu wakumwambamwamba, chimene chikupita ku nzika zokhulupirira zimene zili ndi mantha kubwera kwa ma digital ID. Ana Mulungu, imene itu musayilekezerenso ndi simukadi changing. Awa wanda akamuna apaderadera sanapangidwe introduce usiku ndi zamakadi apa phone ayi, koma amapanga introduce digital ID imene akuti is the whole scene. Ayi, Big Brother is watching you. Mukachita mantha ndi kunjenjemera mudzadyanji, ntchito idzayenda bwanji, tsogolo la ana anu, zitukuko zomanga zidzakhala bwanji, ma project muzapanga finish bwanji, pakuti mudzakhala mutatuluka pa system imene. Otuluka mu system yakusalambira chirombo ndi kuyikidwa pa ndandanda woti tiphedwe. Davide verse number 2 ya Masalimo 23 akuti adzakhala akutitsogolera ife pa msipu obiriwira. Kwezani maso okhulupirira ana Mulungu, pali msipu apo umene ana Mulungu adzadya. Kodi akaudyera ku mapiri, kapena akaudyera ku nkhalango, kapena akaudyera pakatikati pa zipwirikiti za matauni, kapena akaudyera m'mitsinje, kapena kodi tikaudyera m'mayiko achaini ache titathawa, kapena koma pali msipu pena pake obiriwira umene Mulungu waumeretsa m'mitsinje ya moyo, imene mtsinje wake
udatuluka ku chiundo chakachisi wa Yehova kuchoka pa Ezekiel chapter number 47. Mene mbali mwa mtsinje umenewu mudzamera mitengo ndi mthunzi wochiritsa nawo nthenda. Inde a WHO usiku amalandira makamera amene atayikidwe m'madata muzikauniuni za zilolezo za mzipatala zawo, mapaki kodi ndi anzawo, kuti alumbira, kuti alumbiritsa, kuti pasazapezeke munthu amene ati adzalandira chithandizo cha zaumoyo pansi pa bungwe la WHO limene ndi bungwe limene lili mkati mwa bungwe la United Nations. Chipatala chilichonse pansi pa nthaka chisazaperekenso mankhwala kwa amene sadzidzaoneka mkati mwa diso la Big Brother is watching you. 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 Nkhani yochititsa mantha nawo apansika oyang'anira zamalonda, zaumoyo, social economic ndi zina zotero, mpaka na nzathu oyang'anira za International Monetary Fund ndi mabungwe ena onse amene amayang'anira za chuma mosogozedwa ndi banki yayikulu ya dziko lonse lapansi imene amayitcha kuti World Bank. Nkhani yosausa usiku umenewu ku LCD amalandira nawo kamera diso la ponseponse limene ati aligwiritse ntchito kuma system onse amabanki ku dziko lapansi, kuphatikizapo Airtel Money, local banking. Nkhani yosausa kuphatikizapo Mpamba, local banking, kuphatikizako banking Konde, local banking. Ayimezetsa mudiso la digital ID kuti thumba la ndalama, chirombo chomeza makobiri chidzayira vule ndalamayi, diso la the whole seeing eye lokhala pamutu pa nsonga ya pyramid ya the whole seeing eye ya Big Brother is watching you lidzavomereze pakumuunika munthuyi kuntumiza ku diso limeneli kuti inde alandire ndalama, atenge ndalama, kapena asunge ndalama. Pansika pabwera chibalaliko kwa mpingo wa Mulungu okhala ku masiku akumapeto wakumana ndi izizi. Kuli kuphedwa chichita kuti onse osalambira lembo la chirombocho aphedwe. Adziwapha ataona kuti amene awapeze kuti sali mu system ya maso amenewa aphedwe. Munali kutanthauzira kuchoka kwa ntchito za okana kulambira chirombochi, ntchito za iwo okhulupirira amene ati akane kukhala mu system ya banking system za nyuwani zimene zili mu new beginning, new blessings. Iwo amene ati akane kulowa mmene mumu Bible likuti osalandira chirombocho ndi chizindikiro chakecho ayenera kuti amenewo aphedwe. Pali kuchosedwa ntchito, pali ulova waukulu kwambiri umene uti ubwere kuchokera kwa mbusa uyuyu Satana ndiyerekezi amene akufuna kuti the whole seeing eye ikukusirani kubusa lake, kubusa la iyeyo. Davide akundilimbisa mtima mwa mawu a Mulungu. Vesi lake nambala 3 akunena kuti atisimusa moyo wanga, atisimusa moyo wanga, anditsogolera m'mabade achilungamo chifukwa cha dzina lache.
Davide akuletsa ndi akupereka mwayi, akupereka lonjezo lakuti mukatayika ikakulavulani system ya digital ID, mukhala kuti muli pabusa la otsogolerayo adzakutsogolerani makamaka moyo, adzakutsogolera moyowo upite ku mabade achilungamo. Tamverani ndi chidwi, digital ID intsogolera munthu ku mabade achisalungamo. Muli chisalungamo mkati mwa ndondomeko za digital ID, si chitukuko ayi. Muli chisalungamo mkati mwa ndondomeko za digital ID, si new beginning, si madaliso ayi. Koma pamene mukukana zimene zizi, ndiye kuti mwatembenukira kubusa. Busayo wabwinoyo akutsogolerani ku mabade koma achilungamo. Sakumva munthu, sakumva munthu. Usiku kunali LCD imene amapanga introduce the whole scene eye. Ndaonerera pakati pa usikupa zithandizo makatoni amadroni amene akupita mwaulere ngati donation ku dziko lonse lapansi. Achitetezo alandira zimenezi, mabungwe olekanalekana alandira zimenezi, masatellite ndi antchito awo amene ali ku maphunziro a zoyang'anira mayiko alandira zimenezi, amene adzikhala pansi pa ma-TA alandira zimenezi, maokala, misika ing'ono, ma-trading center, ma-trading center, nimafuna ma-trading center, nimafuna ma-trading center, ma-trading center, mukhala ma-satellites. That is a strategy. Yeah, the whole scene eye. Big brother is watching you. Amene ataziendesa timadroniti tindege uzikatapeti, uzikatape umenewu, ukazitape umenewu, untopola umenewu, unyenwa umenewu, awuyendesa kuchokera ma trading center ili yonse. Pamene pali trading center pakhala wantchito, pakhala office azisunga data ya okonza njinga, data ya okhoma zitini, data ya oyika zigamba, aterala osoka zikwesa ndi anzawo amijomba data yawo, ogulisa nsomba hanyamata kunyanja data yawo pa trading ipo. The whole scene eye. Big brother wa challenge usiku wanena kuti big brother is watching you. Adzikuyang'ana lachisanu lakwana akuona suku yimirira ulendo kunzikiti, lakwana siku la sabata akuona suku yimirira ulendo kusabata, lakwana siku la Sunday akuona suku yimirira kupita ku Sunday. Adziyang'ana chilichonse, the whole scene aye. Big brother is watching you. Koma cholinga chama digital ID amenewa Davide akutipasa opposite. Ndi zimene zititsogolere ku mabada amene kulibe chilungamo. Koma mukakhala pansi pa busa la Yehova mutakana kulowa mu system ya digital ID, koma pamene patiphedwa apa pokha tiphanapo basi, fositi kuvomera. Tamverani Davide, iye akunena kuti anditsogolera ku mabada achilungamo chifukwa cha dzina lache. Tamverani, pamene timawerenga buku la Chivumbuluso, nkhani ya dzinayi tinayipeza. Imanena motere nkhani imeneyi: ndikutsutsana nawe LCD wa Zulo, ine ndikulimbikitsa nzika za Mulungu
kuti zisaope komanso zisalambire. Koma kwa lero ndikungozichenjeza pa lipoti la zimene mmakambirana dzulo ku midimako. Ni ululatu izi. Buku likutibwa pa nkhani ya dzinali. Tayipeza pa Masalimo 23 verse nambala 3. Koma ku Chivumbulutso chapter number 13 kuyambira verse yake ya namba 15 mukafika pa verse nambala 18 pali mawu akuti pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwiso awerenge. Chiwerengero chache ndi cha munthu. Davide akuti chani? Akunena kuti adzandisogole ku mabade ache achilungamo chifukwa cha dzina lache. Tamverani, chisalungamo cha ku dziko lapansi chikuyang'ana pa munthu. Digital ID ikunena za munthu. Akuti chiwerengero chache ndi cha munthu. Khala ngati munthu akufuna kuyikana mu mpani umodzi kuti olambira munthu wa chiwerengero cha dzina lache akhale munthu. Chiwerengero chache ndi munthu. Mphamvu zache akunena kuti ndi anthu. Digital ID ikufuna kusonkhanisa munthu kukhala mmodzi, kukhala pamodzi, kukhala mumtanga umodzi. Amene ali ndi chizindikiro chake olemba buku la Chivumbulutso chapter number 13 verse number 18 akuti chiwerengero chache ndi dzina lache ndi la munthu. Ndi munthu ameneyo inuyo ndi ine amene Davide akunena kuti adzanditsogolera ku mabade a dzina lache achilungamo chake. Ngakhale the Hosea Eye wa challenge usiku wa dzulo kuti ukutiona pansi pa Big Brother is watching you. Ndikupange challenge. Tili ndi wamkulu wa mwamba nayenso is watching you. Hey, nayenso akukuyang'ana. Sikuti adzakusiya choncho ayi. Akuyang'ana. Koma adzayamba kuyang'anira ana ache amene ati akane ndikukhala pa busa la Mulungu. Ndikulolera kuti ngati ID ndi imene ingamandisogolere kupeza salary yanga kuti andipatse, ineyo ndidzingotenga chilungamo changa ngati the identification ya kwa Mulungu wanga, chimene chidzakhale chilungamo cha ineyo. Ndi chilungamo chimenechi ndi imene idzakhale ID yanga. Ndipo iye wondiyika pa busa lache adzayamba kunditsogolera ndizikachita swipe chilungamo cha Mulunguchi kwa Mulungu madzi pa. Ndikapanga swipe chilungamo cha Mulungu kuchireko chakudya pa. Ndikapanga swipe chilungamo cha Mulungu tulo kuti mbwei. Ndizapanga swipe chilungamo cha Mulungu uvula kuti pu. Ndikapanga swipe chilungamo cha Mulungu makaso awiri madzi pa atuluka. Chifukwa ndizachita swipe chilungamo cha Mulungu. Ndikulandira courage from above. Ndikuyipanga courage imene itransfer kwa inuyo from above. Ndinalimbikitsidwa ndi mawu amene wawa pamene ndimaonera MCD imene amapanga introduce the Hosea Eye pamene Big Brother amabangula iye amati Big Brother is watching you. Madroni, timakamera taukazitape, ma CCTV amaperekedwa, makamera olekanalekana amaperekedwa, amene adzakhale akuchita track a single person, each person kwapanga track, kwaunika each person
ndipo ndi zimene zaoneka dzulo zadziwika kuti pansi pa nthaka sipazapezeka munthu amene sadzidzaoneka ku makamera, ku maskrini amayiko. Sizithekayi, sikuzatheka chifukwa the DNA ya munthu idzakhala ikuona kumeneko, achipanga kuti magazi a munthu disolo likukola masensi a munthu, kuti kaya muzakhala mutabisala pansi pa kanthwe kandeke kaukazitape kameneka kazipereka ripoti kuti mwala uwu pali munthu wa moyo pasipa. Nkhani zosausa chichita kuti onse osalandira chilembo aphedwe basi. Ndimalize gawo limeneli ndi vesi nambala 4. Inde ndingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, Mulungu ali ndine.